Biyag ti tao. Hello manan, kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naragsakeng kay panagbuybuyak kan panagdengdengag, ita kanito. Sakbay mananting kam panagdrama, kablaawan taypay, ni Ma'am Grace Kawilan, ni Hansel Wano Hazel Garin, Castaneda Flores, kan ni Sir John Bert Estrada. Kastamatan ka ni Leo Gonzales. Katita, intay nga rudan dagan ti episode 226. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Apay nga da kayo, nanang. Nainda, mailiwak ka da kayo. Nang runa dagiti apukok. Di kay ba't ngamin pumasyar ijay balayon, tere. Makumikom kami nga agasawa, nanang. Wen, maawatak matkit di dayta. Iso asya kunti umay mangsarong karkada kayo. Nini, katagapot kayo ano, aguyat kayo, nanang. Di kay agiwaras iti virus dito'y balay. Tama nga numaakaran dagiti apu ko yung. Ay, sorry anak ko. Ay, Kasano ang makapulapol yung dagiti apu ko yung ay no kasta nga aguy-uyag kayo mat. Ang mga numaakaran dalaang. Sapay nagngina dagiti agas ita. I'm sige. Agsubli ak tulangan no agimbaga ko nanak ko. Nasaysayat pay, nanang. Ay, wen gayam. Adda kwartam. Awan ngamin paggatang ko iti agas ko. Ne, apay nga awan kwartayo. Kat napigsamat ti kita yu iti panaglakla ko yu iti barbecue. Apay, kimapoy ti kita yu aya. Ipapautang yun samat nga men. Jak naglako iti makalawas ta nagsakitak. Oh, adto iti 50 pesos. Pasensya, taday talat kwartak ita. Naimbag nga oras mo, Mina, anak ko. Ay na, no kwarta ti gagara yun, nanang. Awan maited ko. Tane, kas makita yung mat. Madama ti pan nakatarimaan ti balay me. Adupay ti paggastusan me. Sa anak nga umayag dawat iti kwarta, Di ka madanagan. Umay kayo la sarungkaran kadagiti apu ko. Awan dagiti apu ko yun, nanang. Inalan na abalayan nyo. Mailiw da ngamin kadakwada. Nagbakasyon da pa'y lang, ijay ti makabulan. Ay, kasta ay Sige, hingkag meriendan. Tay sulat maited ko kada kayo. At dalinuto kapansit. Mapan kayo iti kusina. Tani, ado pa'y taramidak. Manaw ti ka sa pulam, kaka. Uray sa nga ribo ko malaang, kaka. Paggatang ko lang iti agas ko. Mala, ikang kata na alak matinti pinsyon ko. Ay, masyanak kan kaka. Di adal na kita anak mo. Kaya nadama balinday ti biyag. Ay, kasla di na kapagan anaw. Ay, kwa. Busy da lang amin, kaka. Uray ka sa nuti ka busy da. Matalyaw da ka kumamit nga inada. Ay, kaka. Pasensya kan. Nga makitkitak ti sitwasyon mo, kaka. No di ka mapaniji balay da, ay na, di da ka pa'y malagip asarong karan. Mabit laang taalak ti bulbuludam. Hadto yan tigat-gatangam, balasang ko. Guys, ada lakok manan nga ugay. Ay kasta aya Juvet. Alamang nga raw, gumatangak tane. Basitan tinabati nga uging ko. Kita laman nga glako kayo, nanates. Wag, takaimimbag ko. Ha? Nagsakitak ngamin. Ay, kastaya. Ay, kasi kayo mga nana. Ato ti uging. Mano asupot ti alaan nyo? Ikan nakitili maasupot, barok. Ay, maulawa ka. Agrikos ti pa nagkitak. Apay, nana. Ay, umay kayo. Itugaw yung pala dito. Ay, naagyaman nak, Juvet. Pasensya ka na. Ay, kabalan nyo ka din, nana. Ibagayon no saan? Tain tayo di ospital. Ay, saan. Diyak kaya, gagangay na lang siguro. Takalkalpas ko ngamin ang nagsakit. Di yung pilitin ti agtrabaho na di yung kabailan.
Tamang ano kumaro pa iti mapasama kada kayo. Ala, siyak pala ti agla ko na natis. Agtugaw kay lataditan. Ay na, nagadun ti taktak mo ga po kanyak. Intulod nakpayan dito balay. Masyanak ngamin kada kayo nana. Agmay-may sa kayo mo't ngamin dito balayo. Kuanan dagiti anak yo. Wan nga rod. Ala, mangan ka pa dito'y balay sa akan to agawid, Jubet. Mabitla ang tagluto ah. Saanin? Agina na kay latanan na. Tasyak tagluto. Ilutuan kayo. Ala, nakababain kan. Ay saanan siya kun? Ay na, basta gidda kay lang nana. Nakapsot kay lang arudin. Nabandog kay pa naglako. Ay, kasapulan mo't ngamin amang gedak. Tapno da pagbiag ko, Barok. Di adal nga agpadpada dagiti anak yaw nanates. Di da kayo kadin matulungan? Jakun mang namnama kadakwada, Barok. Mabain akon. Apay, anyat na pasamak kada kayo. Naulaw kayo kano, idi na minsan ngal daw. Pudno aya. Ay, uwan anak ko nga mayatan. Naimbaga kon. Agpakalain kay tumat nga aglako-lako. Ikikanda kayo matitikwar tayo. Apay, kurangan niyo ti 1,000 nga itid ko kada sweldo. Ay, kwa. Di kay man aglako-lako dita. Kas kailan nakapimpiman nga aglaklako. Inton kwan, ibaga dagiti tao, abay-bay anda kayo nga inami. Ibabain da kamimat nga anak yun, nanang. Ha? Agtugaw kayo lang amin ija balayo. Agtugaw ken agid dalaang ti aramida niyo. Di kay ruar-arwar ngamin. Naawatan niyo. Ay, maburyungak nga rod kan masikuranak awan aramidan na. Isu nga aglako ak. Naimbagla pangalaak iti paggatang ko iti agas ko. Makamu kayo. Nanang, pudno ayang imutang kayo kanitatalan ba iti pinaggatang iti agas yo? Wan me na. Unay kayo matan? Di kay lagbay na mapanumutang-utang? Ibainan da kami mga anak yo ha? No da kasapulan nyo, da kami ti pangibagaan nyo? Sana tila pagututangan nyo? Mabainak mo't ngamin nga umutang kada kayo, tani. Ado mo nga ron ti paggasgastusan nyo, anak ko. Ay na, sigurado pagchichismisan da tayo manan dagiti nagatal ti dila na. Sigurado nga ipagbagada, baybay anda kayo ngay nami. Mina. Ay, may stressak manan. Sige, tayo nakbayadan ti utang nyo. Ay saan? Syakton timang bayad. Hulugak to day jay. Bayad akong takababain. Manaw tinutang ni nanang mikada kayo, tata? Ay, isa nga ribaw, balasang kao. Apay? Bayad akong takababain mo't. Nay, jak pa'y magsingsingir balasang kao. Kunang amin ni nanang yaw ahulugan na. Ay saanan? Bayad akong. I-full ko na bayadan. Tapnawan pa kasarsaritaan na. Ay, awan ba't ibagbagak balasang kao? Masyanak ngamin ije inayaw iso a pinautangak. Ay, sana ka si Jane nami, tata. Di adal lagi ta anak nagbalin ka ta kaasin. Antoy ti 1,000. I-paid yun ati utang ni nanang ko. Sige, mapanakon. Salamat. Ay, talaga asabali ti ugali dagita nga anak ni Kakates. Nagngangato ti purwada. Naimbag nga oras mo, Tess. Mabalintag pa siyar. Apay ngay abirbir nga sa nakmutlatan, Jubet. Ay, ala, sumrag ka Ay, nagyaman nak, Tess. Apay abirbir nga sa nakunak. Apay ngay. Ay, pakawanan nak, Tess. Ngem, bayat ti panagkuykuyog ta. Na-develop tirik nakkan kan. Anya? Ay, ayatan ka, Tess. Ay, di nakmanrabakan iti kasta. Diyak kaya ti marabrabak. Sana ka mang rabrabak, Tess. Agayatak at talaga kan. Kasla anak kan, Jubit. Dagiti kataubam ati armam. Sikati kayat ko, Tess. Sikati ay ayatak. Awanan ti sabali. Sikalaang.
Mangibaba inti inatama ng Mina. Ni, apay ni nanang? Wen ata naki-boyfriend mo tan. Kanayo nan ijibalay na day a Jovit. Jovit! Wen, naki-boyfriend day pa mo't a Jovit. Ay na, mangibabay na talaga. Bakbaketan nga ampang. Imposible. Jackpot yun dayta. Ay na, no kayat mo, mapan ka ijibalay ni nanang. Takanayon ijay day a Jovit. Nan, mapanak man nga ron. No kasta, pudno anobyo yu day a Jovit nanang? Wen, anak ko. Nagkunakon di boyfriend kayo. Apay, dakas ayan no makinobyo ak. Kinapudno na. Plano min dagkasar kini Jovit. Uray simple la akasar. Tapno makapagdan na kami. Ay na, di kay lagbayin iti kasta nga raramidan yu. Anyalat sa wadag iti tattaon ngay. Awan amo kadakas iti dayta. Tanabayagan anabalo akmi na. Kan barumat ni Jovit. Di may kaya makiasawa kayo manan, nanang. Ha, bakbakutan kayon. Nga makiasawa kayo pa'y laang. Di kay lagbayin. Sinaan yun na jay. Ala, Uston, di ka nagsangit, Tess. Di ka agdanag. Tauray anyat mapaspasamak. Di kanto sinana pulos. Ilaban ta ti ayan ayat ta. Agyaman nak. Maladingitan aklaan. Taap akas dyan dagiti anak ko. Di da kayat nga agragsakak. Di dak mawatan. Akasapulak met ti kaduhak. Katunggal mapanak iji balayda. Kanayon da makumikom. Akas lapay kit din abogan da kunod at duma. Kasapulak idang anak ko ngam di da maipaiday ta kanyak. Itatan agsapulak iti agbalin akatakunay-nay ko. Paritandak. Ala, di ka unagladingit. Tama nga numakapadakas kan katikasta. At daak amangay ayat kan ka. Ay na, agyaman akunay kan ka, Jovit. Sapay ko matadinak to panawan. Santo Apolos, Tess. Sige, Tess. Siya kung tagituno ka dagiti order da. Tagtugaw ka paywan. Amangan numabannog ka manan. Ay, sige man nga ro, Jovit. Nakasingsingpat na ito ang lalaki. Oh, Diyos ko. Agyaman na taintad mo ni Jovit kanyak. Oray kaskasano. Adan magipatpatag kanyak. Oray saan da kun apagan ano dagiti anak ko. Adamot lalaki anangayat kanyak itinapod mo. Kat ni Jovit na ita. Nanang! Ah, Tere, anak. Apay akadwa yung mananday ta lalaki. Iso ti katulungak ngaglaklako iti barbecue. Sika, Jovit, ha? Panawa mo ti inami, ta saan da ka akayat na para kankwana. Sumapol ka langit iti sa bali alukwam. Saan ati inami? Tere, anya ka di. Di ka agiskandalo dito, ita nakababain ka dagiti tattao. Awan bibiyang ko nga uray mga damin nga ibagak. Tagpay sumat, adimi kayat da ito'y alalaki para kada kayo. No plano yun di makiasawa. Diyan lakay ti pilyan nyo. Saan nga ubing? Husto lang tinaramid mo, Terry. Barang mangrik na day dya lalaki kat panawan na ni Nanang. Kasano? Plano da nga minti agkasar. Kat no agkasar da. Day ito na Jovit ti mang tawid iti daga ni Nanang. Hindi sa pagbingayan ta, awanan ah. Wan nga ruda, naalata matkit din ti tawid ta daga. Nga madapay nabati ang nakanagan ka ni Nanang. Wen, kat paggudwan tanto day jay. Wan ah, namuan siguro day dya Jovit nga dapay nabati sa nikwa ni Nanang. Iso ngay naram na. Ay lakit di ah. Ay no ah, makapasuro na kitkitaan ti lang adado ah. Tsak may ruso kakitkitaan ti itsura da. Tere, Mina, adda na patag nga ibagak kada kayo anak ko. Ah, anya na Nanang. Anya ti bagayo nanang. Agkasar kamin ka ni Jovit. Uray basit laang di sagana. Ay, diyak umanugot. Uray siya.
Jak kayat nga kasar kayo iti dayja lalaki. Gungundawayan na kayo lang dayja tao. Sana pudno dayta. Apay, anyat diyo pangayatan kinu Jovet. Katawan mo't mading aramidan na kada kayo. Agbalinak nga honest kada kayo, nanang, Siyempre, no agkasar kayo, dakdakkel ti karbangan na itinakanagan kada kayo dagayo. Husto ti ko na ni Manang. Imbis sa pagbingayan min tong agkabsat dayjay, intunawan kayon. Saan? Tasabalin tong timang tawid iti dayjay. Ay, anyan. Jaklaim pagarup nga almanan nyo pailaan ti basit na nabatbati asa ni Kwak. Sayang dayjay numapan iti sabali. Da kami ti rumbang amang tawid iti dayjay, nanang. Ala, itad mo kadakwada dayjay daga. Tapno awanan ti pagsaksakitan tinakamda. Anya, awan pag naadan ta, no pati ti balay ko kat itid kon. Tadagak ti nakapatakdaran ti balay. Sana problema day ta. Agawid tayo di balay. Tayo jayan ti pag naadan ta. Ay, kababain ka dagiti dadakkel mo. Kanadapay kakabsat mo nga agnanaad iti balayo. Iso nga aghabang talaangan. Uray ta damot basit ang negosyo ta. Adda pangalaan ta iti paghabang ta. Ha? Asikasuan ta pa'y nga umuna ti panagkasarta. Sakbay nga agdan nata. Sige nga rad. Sikat ti makamo, Tess. Rumbang laan ti papananday ti adaga. Kastamot ti balay ni Nanang, Terry. Wala manang. Uray anyat aramidan dan. Awanan din na sakit abakrang ko. Wana. Di uray kasardan no kasta ti kayat da. Uray ta intedan ni Nanang ti dagana kadata. Nalpasan ti kasarta, Tess. Uray nakasimsimple la akalay sa. Nakaragragsak tamay. Wan nga rod, ay na. Pati bado ta simple laeng. Nakabistida aklaeng. Kat nakapulo kamot, kan pantalon itinangisit. Sana balin. Tinapatag. Naragsak tangang padpada. Wan matkit di. Iso na laeng, tasaan na di maray dagiti anak ko iti kasarta. Di dak ngamin kayat aparakan ka, Tess. Iso na baybayan mo. Sana nga isuda ti panunutan. Tapno di ka ma-stress. Wan ingkamang kunday takan ni Apo Diyos. Ison ti makaam mo kadagiti anak ko. Kat ulit at agyaman manan kan ka, Jobit. Nakadungdungo ka unay kanyak. Agyaman na aktada ka amang ipatpatag kanyak. Nga uray iparu pala unay yung dagiti anak ko nga awan patag ko kadakwada. Adda ka amang pumpuno iti dayta. Ay-ayatan ka unay, Tess. Agyaman nakmat kan ka. Tadda ka amang ipatpatag kanyak. Amumot nga ulila ako na damang. Kahit nakaragragsakak. Tadimtang ka itibiyag ko, Tess. Nakasaganan dagiti deliver ta barbecue iti palengke, Jobet. O sige, tayo warkon. Tani, paumay ka nun, ti kinuntak ko apang iluganan ta. Ay na, kasapulan ta talagang tilugan nga usaran ta. Tapno may deliver ta dagiti lako ta. Iso atangay adamot tan urnong ta. Apay no gatangan tan dya ilaklako ni kasinsin mo kan kasigundamano alugan. Ay, kat siya man. Total, sigud mo't nga amok ti agmaneho. Pautangan nak ko mamanan, Terry. Ngamin, kasapulak ti kwarta. Awanan ti pagkatang ko iti agas ko. Ay, kasanungay. Nagadun ti utang mo kanyak manang Mina. Kasanungay makabayad ka. Ure alam ton ti tawid ko adaga no tsak makabayad ading. Kasta ko talaga ti ibagak manang. Kat nasayata tasikan na mismo tinangibagay ti dayta. Nagadumat nga minan ti utang mo kanyak. Ure agkabsat ta. Agbayad ka. Tani, adamat pamilya. Naimbaglakan ka tagsuswerte ka itinag-invest iti kwartam. Kunak ngamin nga ilakom matantida kam tatuladan nak. Di mo matkayat. O kita anak man. Inlakok amin adagak. Kat ini-invest ko iti dayja kumpanya. Kat ita, adan mauawat ko iti pinulan. Nga uray jak agtrabaho.
Di ka din agsubli iti trabaho, maading. Saanan, nagbasit ti sweldo. May mayat ti ag-invest iti kwarta. Tag-porsyento iti dakkel. Ay na, dandanin malpas ti balay ta, Jubit. Wan nga rod, nagbiit. Tabasit mo tabalay. Dudwata mo't lang agnaid. Wan na, anaan mo may tidak balay. Tinapatag, anda pagyanan ta. Ay, naimbaglakit din. Tainig kanda tadag iti dadakkel mo iti pagpatakderan ta iti balay. Manang Mina, inlako kong tidagam kat ini-invest ko matan. Ay na, sigurado at dakkel tumanan ti tubo day jay. Juan, Terry. Pasensya kan. Ngam dakkel una yung ti utang mo kanyak. Napanamin iti agas mo. Ngam di ka matlagim imbagan. Mataya ko ni iti mabiit. Kat, kasano? Talaga ka di na kan sublian ti asawam? Awanan. Addan sa bali a pamilya na. Ala, ijay pa lang balay ti pagnaadam. Tasabalin ti akin kukwa dito isular mo. Nanang, agyamanak, ta sinarong karandak. Una, nadamag ko ang masakit kagaya mo anak ko. Nabayagan nanang. Naibos ti sa nikwak, a pinagpapaagas ko. Ngamjak matlat ta agimbag. Anyan ti kasta lang ang anak ko. Nakakaasikan. Pakawanandak ko mananang. Itala amariknak ti patigyo kas may nga ina. May iliwak unayan kada kayo. Ay na anak ko. Jaklayang pagarup akas tagaya man tinagbambanagam. Pakawanandak ko mano itaak lang nga umay dito anak. Siyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan nanang. Kapoy tinagalas nga ugalik nga anak. Nanang, umayak man. Ay sumra ka anak ko. Umay ka. Nanang, agpagpakasyak kada kayo. Pautangan dak ko ma. Tawanan na pulos ti kwartak. Nais ka mamin ti urnong ko a kwartak, nanang. Anya? Tulungan dak ko mananang. Nala, amom tun numaminsan. Di ka basta agtalag iti asino man. Ngamen, adun dagiti manangal lilaw ita apanawen. Nanang, kat pagawanan dak ko ma. Mababain ako na yan kada kayo. Kat makunkonsensyaak. Kapoy ti trato kini kada kayo nga inak. Sana ka nagbalin anasayat nga anak kada kayo. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag ka mat, anak ko. Da kayo itiday di kabsat mo. Sana nagbaliw ti panang ipatag ko kada kayo. Kabailan ti anak ti mangikulasay iti inana. Ngem din tumaaramid ti ina ti mangikulasay iti anak na. No addaman dagiti ina amang talikod iti anak na manmanulaeng dayta. Bueno gagayem ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti Tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ensorato pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan God bless, iti tunggal maysa.